Rɛy dhuaar Nuääri min cɔalkɛ Sobat, gua̱a̱th in te Kiir in di̱i̱t thi̱n. Yiër in ma̱th nɛy diaal kɛ pi̱kɛ tëëkɛ gat Nuäärä mi cieŋ ɛn wanɔ. Ɛ ŋuɛ̈t mi bumbum mi dapkɛ rɛy buath kä piɛthkɛ rɛy ciɛŋkä mi ci rɔɔdɛ lot ciaŋ mi bec bec mi thil ram mi diɛɛr kɛ tëk ŋuɛ̈tni. Cɛ guic ɛn ɣöö ji̱ wecdiɛn cuckɛ, cuckɛn kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t, thilɛ pi̱w, thilɛ ka̱rabɛ, thilɛ duel wal, kä thilɛ future rɛy tëëkä min tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th mi politician-ni Nuääri cieŋkɛ rɛy duëli ti gɔw, luxury house. Kä wä gaat Nuääri kɛ mi cuckɛn. Gɔ̱rkɛn thɛri jiɛn, mi̱ethdiɛn ɛ mi̱eth mi dak dak. Kä thilɛ kɛ duël gɔ̱rkä mi gɔaa, thilɛ ram mi ŋi̱i̱ckɛ. Jɛn cuɛ rɔɔdɛ jiɛc, ciɛ kɛ mac. Thilɛ mac mi cɛ käp. Duŋni ɣöö kɛ jɔw mi kämɛ raar kɛ thoktɛ kɛ ɣöö bɛ ruac. Cu go̱r ni ɣöö bɛ la jɔw nɛn tin kɔn tin ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ. La thuɔ̱k la ja̱ laarɛ. Ɛn thuɔ̱k ɛmɔ cɛ lɔc nɛn tin kɔn ti la politician-ni. Cɛ jakä ja̱ jiɛth mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar. La politician-ni la kɛn a gak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö rɛy juathdɛ nyothɛ riɛɛt jiɛth kä luaac. Ti lɛt ce̱tkɛ kuethni kä nɛy tin kɔn ti cam kɛ riɛm Nuääri kɛ wäär kɛnɛ cäŋ kä ci kɛn diɛɛr kɛ Nuäär tin kɔn tin bo̱o̱th kɛn kɛ. Kä Nuäär politician, nɛy tin dee Nuääri kulɛ rɔm, tin dee Nuääri kulɛ gaŋ kɛ riɛk mi dee ben kä kɛ. Cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn gat Nuäärä nɔmɔ, bi kɛn ɛ jakä gua̱n tɛ̈riɛn. Kɛ ɣöö jɛn la ruacɛ kɛ riɛt cuma ti cumɛ kɛ, kɛ ɣöö dee kɛn tëkdiɛn dee kɛn ɛ gɛr kä dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ cäŋ ɛ gɔaa. La kɛn a cɔɔl ɛn ɣöö jɛn ɛ gat mi betrayal kiɛ cɛ kɛ betray kɛ ɣöö latdɛ jiäk tin kɔn ti lät kɛn kɛ latdɛ kɛn ni ciaŋ kɛ jɔw mi dhok dhok mi liɛŋ kɛ nɛy ti ŋuan. Duŋni ɣöö ɛn gat Nuäärä nɔmɔ jɛn kɛn rɔɔdɛ pal piny kɛ ɣöö derɛ jɔwdɛ derɛ jɛ ŋok. Nɛy ti ŋuan dual na kɛ jɔwdɛ kɛ ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ lar. La jɛn a thuɔ̱k. Kɛ ɣöö politician Nuäärä ti ŋuan ci kɛn go̱r ni ɣöö tëëkɛ mi dee jek ɛ Nuäär community. Ci mɛn ni kɛ ti ŋuan cikɛ bath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dee Nuäärä wä kɛ jɛ. Cikɛ biɛt, cikɛ dual. Thil ram mi lɛp jɔwdɛ kɛ dual kä ɣöö ba a yiɛn kiɛ ba a guic ɛn ɣöö ɛ ram mi jiääk ɛ nɛy tin kɔn ti lap ɣöö thi̱n ti nhial. Duundɛ ɣöö jɛn kɛnɛ jɔwdɛ min kap cuɔ̱ŋ la ruacdɛ ni ciaŋ kɛ jɔw mi ro̱ŋ mi liɛŋkɛ. Ŋɛ̈thɛ jɛn ɣöö cäŋ kɛl bi Nuääri bikɛ waŋkiɛn bi kɛn kɛ lɛp, bikɛ lo̱ckiɛn bi kɛn kɛ lɛp, bi kɛn ciaŋ ɛn gɔaa kɛ tëkdiɛn bi kɛn ɛ nɛn. Ci kɛn bi la cöör, duundɛ ɣöö bikɛ nɛn. Kä bikɛ tekɛ ŋa̱th kä ɣöö kɛn kɛ naath ɛ dee mi gɔaa dee kɛn ɛ lɛt kä rɔ̱diɛn. Ŋɛ̈thɛ jɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ tekɛ mat kamkiɛn kä bikɛ thuɔ̱k mi ca lat bi kɛn ɛ ŋɛ̈th. Ci kɛn bi ŋɛ̈th ni kac mi ca lar. Kä ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ politician-ni kiɛ bo̱o̱th ti la̱tkɛ ti jiäk ti nakä ni community diɛn. Nɔmɔ ŋa̱thkɛ jɛ ɛ gat Nuäärä nɔmɔ. Kɛ kui̱dɛ cua ɣɔn ɛn ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ jɔwdiɛn bi kɛn ɛ ka̱m nhial kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciaŋ cɛ wee jiäk kɛ kɔr run ti ŋuan ti ruacɛ kä ca jɔwdɛ ca jɛ liŋ. Duŋdɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th kɛ run ti tɔt ci lɔc nɛɛni tin kɔn ti ŋot kɛ kuɛɛ ci wä kɛ mi lɛp rɔɔdɛ ci kɛn nin kɛ ɣöö ci nɛy tin ji̱ tin ti nhiam ci jɔwdiɛn cɛ kɛn lo̱c ci kɛn jɔw naan latkɛ ɛ nɛy tin kɔn ti pinydiɛn ci kɛn ɛ nɛn. Duŋdɛ ɣöö wä do̱r Nuääri mɛn kuiy kiɛ ŋuɛ̈ni wä kɛn kɛ mi lɛp kɛn jo̱o̱thkiɛn. Jɛn cu ɣɔn ɛn ɣöö bɛ tekɛ courage kiɛ bɛ tekɛ ruɔ̱t luaac kä ɣöö bɛ liɛp ɛmɛni bɛ do̱r ɛn te nhiam bɛ jɛ luäŋ kɛ mi copɛ jɛ kɛ ɣöö ba jɔwdɛ ba jɛ liŋ kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Ci ŋuɛ̈ni Nuääri jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciaŋ in dee na wä nhiam kɛ jɛ mat kɛnɛ nhök. Duundɛ ɣöö ca jɛ nhɔk ni tin kɔn tin la politician ni. Rɛy juɔth thi̱n da̱a̱n la latdɛ cɛ tekɛ dey ti cɛ kui̱dɛ, cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈tni ti ciɛ liŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ri̱w nɛn ti ŋuan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci jɔwdiɛn ci kɛn go̱r ni ɣöö bi kɛn ɛ kap nhial. Kɛɛl kɛ jɔw mi di̱i̱t ci kɛn ɛ lat ni ɣöö ci Nuäär cɛ bi lɛ ŋuɔ̱t rɛy cucä, bi Nuäär bɛ tekɛ mat. Nɔmɔ cua nhɔk. Ɛn ciöt gat Nuäär nɔmɔ ca jɛ bi pa̱r wec rɛy history ni diaal tin kɔn ti ba lar rɛy Nuääri. Ci politician jɛn ɛ gääŋ bɛ gaŋ ni Nuääri. Thilɛ jɛ kuak ci riɛŋ riɛŋ. Riaŋdɛ ɛ latdɛ kɛ thuɔ̱k kɛ dhokdɛ. Kɛnɛ mɔ lukɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn täämɛ Nuääri ka jiɛc runi ka ker runi. Kɛ ɣöö ci kɛn bi lɛ ŋot ni̱n. Ramadan bi duɔth kɛ riɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la Ramadan. Ɛn ŋot kɛ mi ca̱r jɛn ɣöö Nuääri tekɛ ni̱n. Ci gaat Nuääri cikɛ gua̱a̱r cikɛ thuɔ̱k ci kɛn ɛ nɛn. Politician kiɛ bo̱o̱th ɛ bi Nuääri bikɛ naŋ rɛy muɔthɔ. Cɛ bi lɛ ŋot kɛ ɣöö ram mi wi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ la ɣöö kui̱c ɛ ŋuak kiɛ ŋot ɛ ni̱n. Bɛ kua̱n in ca̱rä kä ruaadɛ. Mɛn gɔaa lo̱ŋ ɣöö ci gaat Nuäär ti ŋuan cikɛ keer kä ci kɛn mɛn jiäkä da̱a̱n la̱tkɛ kä kɛ ci kɛn ɛ nɛn. Nuääri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Gat Nuäärɛ jɛn ji̱n ram mi liŋ nɛmɛ. Nyɛn Nuäärɛ jɛn ji̱n ram mi liŋ nɛmɛ. Cuŋni kɛ do̱r Nuäär a lɔcdu ca tiam a yio̱w. Gɔaa ni do̱r Nuääri kɛ ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Matdan kɛɛl. Nyothɛ buɔ̱mdan. Kä jakɛ dhɔran kɛ ɣöö bi kɔn ti jiäk diaal kɔn tin tuɔɔk thi̱n. Banɛ kɛ thuk. Dee kɔn buɔth dee kɔn a thuk. Dee kɔn rɛw dee kɔn a thuk. Dee kɔn cieŋ jiääkä cikɛ politik. Mɛn yɛr kɔn. Mɛn bath politician kɔn kiɛ mɛn bath bo̱o̱th kɔn dee kɔn a lua̱ŋ kɛ mi joc kɔn mi la kɔn cuŋ kɛɛl. Kokɛ kɔakɛ Nuäärä mɛ tuɔɔkɛ kɛ ɣöö ci kɔɔrdan mat. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi dɔ̱ŋ cɛ Nuäär cɛ kɛ lo̱k kɛ jɛn ɔ ca jɔɔk kɔk ɛ juɔ̱r dɔ̱diɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ɛn ɛmɔ nyoth ɛŋu. Nyoth ɛ jɛn ɣöö thilɛ mat. Duŋni ɣöö dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr kiɛ guur kiɛ mɛɛdu mi lätdi mi cɔɔdɛ lot. Bi jiök ɛn ɣöö mi lätdi mɔ cɛ gɔaa. Bi go̱r ɛn ɣöö bi rɔɔd woc kä jɛ cia bi ma̱a̱r yɛn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö matdan ɛ jɛn dan bi kɔn naŋ nhiam. Kɛ ɣöö banɛ tekɛ future mi bi kɔn diaal ɛ lätdi kɛ. Yɛn gaat Nuäärä diaal tin kɔn tin cuŋ kɛ kui̱ Nuäärä ɛ lɔcdun a bum kɛl. Palɛ daar, palɛ nyuɔ̱ɔ̱n, palɛ kui̱. Gua̱thnikun diaal tin kɔn tin ti yɛn thi̱n.